Governu konsidera dezentendimentu iha Tribunál Primeira Instánsia foin lalais ne'e, tanba juís sira la fó esplikasaun klaru ba família vítima sira. Foin lalais ne'e, família vítima matebian Giselma Maria Fátima halo protestu hasoru juís sira iha Tribunál Primeira Instánsia Dili, tanba la satisfás ho desizaun tribunál nian ne'ebé kondena tinan 3, suspende ba tinan 4, no multa osan rihun 5 ba arguidu MSDC ne'ebé xoke mate Giselma Maria Fátima iha Fomento 2 fulan kotuk. Portavós governu Adérito Hugo hateten, família vítima halo protestu tanba juís sira lakohi halo esplikasaun ba família vítima sira kona-ba desizaun tribunál nian, nune'e ikus mai mosu dezentendimentu entre família vítima no arguidu. Susar saida mak desizaun sai ona, halo netik esplikasaun ba família vítima sira iha tempu kurtu ne'e dehan katak desizaun sai hanesan ne'e. Husik hela to'o ema hirus, esplikasaun ofisiál mós la iha, tanba ne'e lulik hotu. Desizaun sai ona, esplika perante públiku, para hatene katak sasán mak ne'e. Ita esplika, justifikasaun, detalle ne'e mai iha ikus kuandu ema baku malu ona. Saida mak bele ajuda? Ne'e ka lae? Tan ne'e mak se desizaun finál iha tribunál, favór mós esplika. Esplika perante públiku, i perante vítima sira-ne'e. Para sira hela ho justu, ho klaru katak desizaun ne'e mak ne'e. Ou imi sei iha direitu ba rekursu. Esplikasaun simples hanesan ne'e. Mas ne'e labele halo hotu, ne'e labele, desizaun mak ne'e ona ba ami tama iha vidru laran, metin, labele komunika, tanba ami independente. Respeitu. Agora hateke ona malu, ema baku malu, ita dehan saida, ita esplika ba mós sasán liu ona. Ne'e ka lae? Sasán akontese tiha ona. Tanba ida-ne'e, ita dala ruma ita taka an metin loos atu esplika de'it sasán, justifika ba ema bele komprende de'it mós labele hotu. Tan ne'e mak ita respeita nafatin, maibé faktu hanesan ita-boot sira hotu haree. Tenke hadi'a. Governante ne'e mós afirma, iha inísiu mandatu nonu governu, haree katak servisu justisa la'o ladún loos, nune'e hamosu gabinete ida kona-ba reforma justisa, ne'ebé tutela iha Primeiru-Ministru, no hamosu rejime kontratasaun espesiál ba juís, prokuradór no defensór internasionál sira, ho objetivu atu hatudu loos justisa. Ne'e mak Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia gabinete dezde nonu governu hamriik iha gabinete ida ba reforma justisa. Ne'e mak governu aprezenta inisiativa oioin. Foin daudauk imi hatene, fulan hirak liubá, jornalista hatene karik. Alterasaun ba lei kontratasaun, rejime kontratasaun espesiál ba juís, prokuradór, defensór internasionál, atu kontinua akompaña ita-nia juís, prokuradór ho defensór nasionál timoroan sira. Tanba ita tenke realístiku haree katak sasán balu seidauk perfeitu. Mas ita-nia maluk balu dehan lae, buat hotu di'ak ona, lae, lae, lae. Hanesan tabu loos ita labele ko'alia faktu sira-ne'e. Ne'e mak haree. Faktu sira-ne'e akontese mós lena ba ita hotu, para públiku bele hatene katak saida mak refleta iha governu, nonu governu ninia programa. Iha nonu governu, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninia gabinete iha reforma, gabinete reforma justisa nian, tanba halo avaliasaun ba pontu situasaun nian, la halo intervensaun, la intervein na'i ho lou sira servisu iha ne'ebá nia servisu. Respeita tebetebes, maibé faktus ne'e mós tenke haree. Para tenke hasane, tenke hadi'a, tenke hadi'a. Hotu-hotu tenke aberta ba vontade atu hadi'a ne'e. La minimiza sira, ita respeita tebetebes órgaun justisa. Mas faktus mak ne'e povu haree ho matan ne'e. Dezentendimentu entre família vítima no arguidu ne'e mosu iha loron 28 fulan Marsu, wainhira família vítima halo protestu hasoru desizaun tribunál, no iha dezentendimentu ne'e, família arguidu balu mós hetan pankada, no daudaun ne'e baixa hela iha Hospital Nasionál. Agostinho da Costa, Mateus Romário, GMN.